Vakabula ka veikidavaki tiko yani vei kemuni na mataveiwekani ni sema tiko mai na porokaramu vinaka oqo, vakatokai tiko na Veivakararamataki ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataki tiko na nomuni gauna ni o ni dau taleitaka tiko mai ka dau vakamuria sara tiko mai vakavoleka na porokaramu oqo, ka ratou dau sureti tiko kina na wekadatou ra veiqaravi na tabacakacaka vakaovisa me ra dau mai vakamacalataka tiko na tabana ni veiqaravi era veiqaravi voli kina. Da vakavinavinakataka tiko kina vakalevu sara na nodra veivakadonui na komisina vakatawa ni ovisa kei na management ena Mai TV, na me duavata na kena soli tu na gauna oqo, me dau soli tiko ki vei iratou na gauna me ke so cei ka dau talai tiko mai me mai noda vulagi tiko ena veigauna eso wili kina na yakavi vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na nomuni dui matavuvale se na apps ni nomuni mobile, na vanua cava ni sema tiko mai kina, vaka kina vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai vanua tani ena ivolamata, ni dau taleitaka ka vakamuria sara tiko vakavoleka na porokaramu vinaka oqo. Da vakavinavinaka vakalevu sara ni tiko vata kei keda ena studio oqo e Turaki e Suva, o turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba, taura tiko na itutu vaka Assistant Superintendent of Police ena yakavi vinaka ni siga nikua, ka da na sureta sara tiko mada na nodra bula me ra vakabula mada vei keda ni bera ni vakacagau tiko yani na veitalanoa. Turaga ni ovisa. Ni bula vinaka saka turaga na italatala, vakabula tiko vei ira na lewe ni vanua era vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou lomasoli, nomudou lomavinaka, rawa ni dou vakatara me dua na porokaramu vaqo me vakarautaki me baleta wale tiko ga na nodra ciqoma tiko na lewe ni vanua veivakararamataki se na veitukutuku e dau keitou kila, keitou vakabauta ni yaga me vakasavuivi ira na veivanua cava ga era tiko kina. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Kila ni sa mai kavica tiko ni macawa oqo na kena tavoci tiko na porokaramu oqo vakatokai tiko na Veivakararamataki, mai na tabacakacaka ni community policing se na viri kawakawa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Me yacova mai na gauna oqo turaga ni ovisa, na rawa ni o ni na vakadeitaka tu mada vei keimami na lewe ni vanua na cava sa cakava tiko mai na tabana ni viri kawakawa ni tabacakacaka vakaovisa, me rawa ni keimami bau kila tu na ka sa yaco tiko mai me yacova mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Na ka na gauna oqo me vaka ni sa tekivu me da vavaca tiko ena gauna ni marau, e? Na gauna ni marau na mua tale ga ni yabaki, levu kina na gagadre na tiko. Na tiko tale ga na namaki ni na rawa ni tosotaki tale ga na kena na basulawa, e? Vei ira era na vinakata me ra na sotavi. Tale ga kina na ka da tukuna tiko na opportunity, e? Dau basika mai. Na tabacakacaka ni ovisa qai dau yacovi na mua na tekivu ni vula o Noveba. Oya sa tekivu me vakanamata o koya na nona sa vagolea na nona veiqaravi kei na kena laurai, e? Ni da sa lai vavaca tiko kina oqo na mua ni yabaki. Na veimarau kei na veika e dau basika, e? Na neitou veiqaravi o keitou va na community oriented policing. Oqo na gauna keitou vakalevutaka tale kina na neitou lako yani vei ira na lewe ni vanua. Na kena sagai me tokoni na veiporokaramu e tiko. Na neitou vavarau tale tu ga me keitou dau ciqoma na veisureti e dau yaco mai, e? Era na vakavinavinaka tiko na levu na veimataqali soqo sa lako tu qo. Vakataka na vei Moce Day se na veimataqali tiki ni siga era vakarautaka na veivanua, na veikoro, na veiyasana. Me ra dau sota kina vakaveiwekani. Sa ra dau nanuma tale tu ga me dau keitou sureti tu, e? Kena ibalebale turaga ni ovisa, au takoso mada, ni qo na levu sara na gauna ni sota vakaveiwekani ni sa vo Noveba qo, Diseba. Kena ibalebale tu na galala vei ira na mataveiwekani era na vakarorogo tu mai, me ra veisureti mai ki na tabacakacaka vakaovisa me rawa tu ga ni ra lai vakararamataki ka ra vukei tu kina ena draki era sa sotava tu o Viti kei vuravura ena gauna nikua ni kena sagai tu ga me vakalailaitaki na basulawa. Io, dina sara talatala qase, na gauna oqo, keitou tu vakarau tu na tabacakacaka ni ovisa, e. Na levu ga ni veisureti, na levu tale ga na neitou rawa ni raica tiko yani ya so na vatavata se so na katuba, e. Rawa ni keitou vakayagataka me vakasavu yani kina na itukutuku, e. Kevaka ra tu so na ulutaga era vinakata me keimami vosa kina, rawa ni ra veisureti tiko mai. Na qai laurai kevaka e tiko na loma ni vanua ni veiqaravi e dua ena rawa ni vosa na ulutaga, ena sa na vakatarai mai na vakaitavi, kevaka e sega, na vakaleleci mai vaqo. Vakasavu sobu mai vaqo vei na so tale na vanua e tiko kina e dua, na rawa ni lai cakava na veiqaravi ya, e. Io, sa keitou veisureti kina. Soqosoqo lotu tale ga eso era dau soqoni, se soqoni cava ga. Keitou tu vakarau tu na tabacakacaka ni ovisa me keitou gole yani, me keitou dau lai cau tu na kena sagai wale ga me vakararamataki vei ira na lewe ni vanua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu turaga ni ovisa ni sa liutaka sara tiko ga na Komisina Vakatawa, e. Nona sa kalawa tiko mai na nodra, me ra biuta tiko na nodra valenivolavola, ka ra siro sobu tiko mai ki na veiyasa ni koro duidui, veivalenivolavola, me ra vakadeitaka tiko na veivalenivolavola kei keimami na lewe ni vanua, ni o kemuni na neimami itokani voleka, e sega ni dodonu me duatani neimami raici kemuni na gauna o ni da tokara kina na nomuni uniform vakaovisa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Rawa ni dua tiko mada na nomuni veivakadeitaki tale na tikina ya. Io, dina sara Tala. Na sa toro tiko ga mai na mata ni cavukalawa na turaga na Komisina Vakatawa. Keimami sa muria tiko yani na liga ni daucakacaka, e. Io, na kena sagai tiko ga me keimami dua na ka e mai qarauna tiko ka sa bolei keimami tiko kina vakalevu na ovisa na gauna oqo, na turaga na Komisina Vakatawa. Ya na bula ni neimami veiqaravi, se na customer service, e. E dua na vanua e laurai ni tiko sara kina vakalevu na nona kauwai. Na veivuli kece sa caka tiko qo, sa vakalevutaki tiko na vuli vei ira na neimami ovisa. Sa ra lako sara tiko ga vakawiliwili lelevu na kena sagai tiko gona na nodra na vakararamataki o ira se ra na vatorocaketaki na nodra kila. Ena rawa ni vukea na kena na roka ni veiqaravi ena yacova na vei ira na lewe ni vanua, e. Ya na nona lako tiko mai o koya, muria tiko ga mai na Duavata model, ceviri tiko mai kina, sikova tiko na veisoqosoqo, na veivanua, na veisoqosoqo lotu. Ya gona na vanua keimami sa vakanamata tiko kina, e. Ena sagai tiko ga me keitou vakavolekataka neitou veiqaravi, baleta me rawa ni vakavinakataki tale ga na neitou veiqaravi, me rawa ni vakalailaitaka na nodra dau kudru na lewe ni vanua. Baleta na veiqaravi ni ovisa, se baleta so na ivalavala ni ovisa. Ya na ka e vaka e tonotono mata tiko vua na veiliutaki ni tabacakacaka ni ovisa ni siga nikua, ni gauna era dau kudru tiko kina na lewe ni vanua, e. Na veikudru taucoko sara, e, talatala, sega ni keitou dau vakawaletaka, e. Na veikudru taucoko sara ke lako mai vua na ivolamata, se na vatavata cava ni vakasau itukutuku e gole mai kina, ni gauna ga e dau basika kina vaya sa dau yaco sara ga na nona ivakaro. Dau muria, dau qaqa na itukutuku qori, baleta kevaka e dina o cei era vakayacora, ena dodonu mera na saumi taro. Ena vuku ni valavala ya, kevaka e laurai ni lasu, ena laurai tale ga. Se o cei e vakavurea tiko mai na itukutuku ya, e. E sega ni keitou na vakawaletaka na yasana ya. O ni raica vica na itukutuku a gole tiko mai. Dusi tiko ena tabacakacaka ni ovisa, ni gauna ga e basika mai kina sa baleta gona na nona vinakata tiko na turaga na Komisina Vakatawa me keimami vueta cake na neimami customer service, e. Vakarautaki tiko kina na kena vuli, se ratou review-taka tiko mai na headquarters me rawa ni na vakavulici kece sara kina na customer service na veiovisa kece, na veiyasa ni vanua kece ga e Viti era veiqaravi tiko kina. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, au kila ni dua na itukutuku rogorogo vinaka qori vei keimami na lewe ni vanua, e. Na e vakaraitaka vei keimami na dina ni tu ko dou sa tutaka tiko me rawa kina ni o ni dou winitaka tale mai na neimami veivakabauti vei kemuni na lewe ni vanua. Me vaka ni dua na gauna laurai tu na ovisa vata kei na keimami ni rua tu na ito. Dua e to i sa dua oqo, dua to ni mawi, dua to ni matau. Ia na ka dina e tiko, o keda da cakacaka, da gadreva tiko na cakacaka vata me rawa kina ni valuti sobu na basulawa ko e tarai keda kece tiko na kena revurevu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kila vei keda na veiwekani da vakarorogo tiko mai, ena rairai vinaka me na dua toka na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale tiko yani na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani da veisemati tiko na yakavi vinaka ni siga nikua. E tomani tale tiko na veitalanoa vata kei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba ena gauna talei vinaka oqo. Turaga ni ovisa, ni vakamacalataka tiko na kauwai tu mai na turaga na Komisina Vakatawa na complaint kece se kudru e lako yani me baleta tu na nomuni veiqaravi. Wili kina koya e lako yani na ivolamata, e. Da qai raica toka na gauna nikua na vakadomobula ni tukutuku e dau vakadewataki tu ena mona livaliva. Wili kina na ivolamata, na vei page tale eso. Na ka e duatani kina ni lewe ni vanua taucoko e sa access vei na tabana ni vakau tukutuku qo, e. Qai levu na veivakacacani, levu na veitukutuku lasu e dau vakau tu kina. Ka da vakavinavinaka ni sa tiko dua na tabana ena tabacakacaka ni ovisa me raica vakatabakidua na veiqaravi qo, turaga ni ovisa. Vinaka talatala qase, io, na kena vakayagataki tiko na veigaunisala ni vakau itukutuku, vakabibi na mona livaliva, e. Nikua e dua sara tiko ga na vanua e levu vakayagataki tiko na social media, e. Oti vakataki kina na Facebook, so na TikTok, na veimataqali gaunisala kece vaya, e. Io, sa duri tale tiko ga kina na neitou tabana e Cybercrime Unit, au kila ni levu na veivanua sa ratou gole lai vakaveivakararamataki kina. Ratou osooso tale tiko ga vakalevu, e. Osooso tiko vakalevu ena vuku ni veikaudru, e. Sa na complain beka, dau yaco mai, baleta ni so e dau biuta beka so na itukutuku, vakamavoataka tale e dua, e. E dau vakatokai tu na cyberbullying, e. Vaka na mataqali ka vaya. Tiko na neitou tabana eratou qarava, e. Ratou qarava ratou na veimataqali complain kece vaya. E gauna yaco kina dua na mataqali complain vaya se vanua cava tu kina, rawa ni o gole vua na station voleka taudua, biuta kina na nomu complain. Io, ratou na qai vakadewataka mai na complain ya vei iratou na cybercrime, baleta tiko vei iratou na kena gacagaca ni veiqaravi, e. Sega tale ga ni tarovi ira. Baleta so na itukutuku era dau vinakata mera kudruvaka. E titobu, e mosimosi toka vei ira so dau madua na mai vakaraitaka, e. Io, e so sa dau lako vakadodonu ga mai vei iratou na neitou cybercrime, ratou toka ga qo i Toorak. Me ratou sa dau mai vinakata ga me ratou raica sara ga o koya na qarava na kisi, e. Io, e sega ni ca na social media, e. Baleta o keda na gauna da buli kina, da buli ga o keda meda socialize, e. We are social beings, e. Na nona galili tu na turaga, qai bulia kina e dua me rau veiucui, me rau dau veitalanoa. Mai basika mo ata, ma galili tale ga o koya, ko basika mai kina i vei. Keda da buli ga mai meda vaya, e. Io, na social media, koya na kena qai vakayagataki na biau livaliva meda tomana tiko ga na noda bula ni sema veiwekani se na nomuda vakaitokani se vakailawalawa. Eda sa vakayagataka e dua na vatavata koya sa da rawa ni da veiraici tu ga kina na gauna cava ga da veiveiraici kina, se da vakasau itukutuku, e. Io, au vakabauta na ka levu e tiko na noda vulica o keda meda lewa, e. Meda yalomatuataka. Io, meda yalomatuataka na kena vakayagataki. E dau tukuni tiko meda, to be smart, e. Na noda vakayagataka, e. O koya e dua tiko na vatavata vinaka ni noda tomana tiko na noda veiwekani. Io, na ka ga e tiko i vei koya, na ka ga e tiko na gauna o iko sa viritaka kina e dua na ka va na vatavata ya, sa sega ni qai nomu, e. Sa nona o vuravura, e. Dina sara. Rawa ni qai levu na gauna keitou qai dau mai keitou qarava na neitou itavi. Na kena saga tiko ratou na cybercrime, me ratou sa qai dau kauta laivi mai e so na itukutuku ko sa biu kea, qai veivutunitaka sa bera, e. Qai keitou qai mai cakava tiko na cakacaka ni neitou vinakata me keitou vakakauta tani mai kea. E so sa rui ra maroroya ira me vaka me sa nodra, e, ra maroroya toka me ra sa archive taka, io. Sa ra maroroya. E ya ga na ririko levu e tiko, e. Baleta kevaka da vakayagataka, da vakayagataka ga na kena ivakavakayagataki. O kila o keda ni me kua ni kania sara vakalevu na noda gauna. Ni da sa viritaka vuqa na gauna, dau vakalevu tiko va na levu sara tiko na gone yalewa, e. Ra dau qai mai tagi tiko. Baleta ni so na gauna ra nodra veivakabauti ni veiwekani era dabe toka kina loma ni gauna ya. Sa vakamatabokotaki ira ni tiko na ririko ni na sega ni cava sara, na rawa ni cici vakabalavu na veiwekani, e. Na gauna me yaco kina dua na leqa, yaco na veitawasei, sa qai dau ra vakayagataka mai o ira na kedra isa na so na itukutuku ya. Koya a baleti rau ga me sa mai kila o vuravura, e. Turaga, sa vina dua na itukutuku dina qori. E levu na yalewa, levu na marama era mai veisuki tu na gauna sa ra coko kina vei na mataqali draki ni bula vaka qori. Vata kei o ira na vakauta tiko mai na itukutuku. E dua na yalo e tiko vei ira vakavuna me ra biuta kina na mataqali itukutuku era biuta tu mai ya. Sa sega ni yalomatuataki, sa duatani na spirit. Au kauta vakananuma lesu tale na neirau veitalanoa tiko kei turaga na ovisa Malakai. Na nona vakaraitaka tiko ni o kemudou na tabacakacaka ni ovisa, kemudou qarava na ka vakayago, e. Na ka vakayalo e nona na soqosoqo lotu. Ka sa dodonu sara ga kina me na tu doudou tiko na tamata lotu vaKarisito, me na bulataka ka tukuna tiko na dina ni kosipeli ena ivakataotioti ni gauna oqo, e. Baleta na ivalu oqo, e nona ivalu tiko na Kalou levu oqo, e. Ni o ni vakamacala tiko qori, lesu sara tiko noqu vakanananu na vakamacala ni turaga na ovisa Malakai. Ni o koya e dabe tiko mai na keyboard se ni kadua ya. Duatani na yalo e drive-taki koya tiko. vei na itukutuku. Kevaka e veivakacacani na itukutuku ya, se vakasewasewa na tala kina e dua. Mai vakavuna kina vakalevu na nomudou ogaoga na tabacakacaka vakaovisa. Ko li qo ni vakarau tu qo na Noveba kei na Diseba. Ni dou sa na kani sara vakalevu nomudou gauna. Ni kena sagai tiko mo dou tu doudou, mo dou valuta tiko na kena vakalailaitaki na basulawa ena noda vanua. Rawa ni dua mada na nomuni rai ni na levu na tamata lotu vaKarisito, levu na iliuliu ni soqosoqo lotu, ira na italatala, talatala qase, era na sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Na ka, talatala qase, na technology, e sega ni ka ca, e. Tou vakabauta ni ka vinaka kece ga e vu ga mai vua na Kalou, e. E na qai dau mai vakatanitaka tiko ga na kena vakavakayagataki ko vaka ni tu tiko ira na spirit, e. Tiko na yalo ra qai dau mai muica ira me vakatanitaka na kena vakavakayagataki, e. Koya sega ni vatavata ca o koya, e. Koya na vatavata ya kevaka da raica na gauna mai yaco kina na COVID. Sa mai daviyawaki, sa sega na veitaratara. E yaco koya vaka me mai dua na vatavata vinaka vakayagataka na veimatalotu, e. Na kena vakasaui tiko ga ni tukutuku, e. Baleta vei au mada qo na noqu rai ga o yau vata kei au. Ni ko sa lade mai na loma ni vatavata ya, au vakabauta me keda sa dui cakava, da sa vakalawataki keda mada ga, e. Kei na cava iko na vakayagataka me ena vuku ni cava. E vaya, e. Na gauna iko kaya tu ga me vaka o koya sa mai nomu bula sa talaucaka i kea. So na gauna sa na sega ni tavuloa o iko na itukutuku, e. Ia, qai vakawilika ga mai na tamata, sa ra kila ra leqa tiko na nona matavuvale. Sa ra wilika ga na tamata, o io ka qo e ka. Baleta na dua na ka meda na qarauna vinaka tiko. Baleta na loma tiko ga ni vuravura ni mona livaliva qori se na cyber world, e. E tiko ya. Na loma tiko ni vanua ya, tiko tale ga kina o ira tale ga era vaqara tale tu ga na kedra, e. Era vaqara tu na vanua me ra sotava kina o ira na nodra gagano se na cava era vinakata, e. Ko na loma ni vanua ya so vei ira era qai vakamuria toka na nomu post. Gauna ko post tiko kina o koya sa rawa ni cakava sara toka na nona graph. Me track taka tiko o koya na vanua iko tiko kina na gauna oqo, na yacava na nomu vakasama se na lomamu na loma ni gauna ya. Na mataqali vanua ya ra qai dau wilika kina, ra wiliki keda, e. Me ra kila, ra vuqa na gauna keda na cakava tu, da sega ni kila ni so muria tiko, e. Vaka e so rawa ni lai basu wale tu ga na nodra vale, ni ra tabaka tiko mai na nodra itaba, ni ra tu mai na koro, e. Sega ni dua tu i kea, e. E sega ni tataunaki vei dua. Ia so na ririko tiko ni gauna vakayagataki tiko, so na tamata vakayagataka ya me nodra gaunisala ni muri iko. Sa me ra raica tale ga ira na gauna cava o iko rawa sara tu ga kina ni o ko vakamavoataki, se na gauna cava rawa ni era qai vakayagataka mai ira na vatavata ya. Ia vaka ni kaya tiko, keitou na tabacakacaka ni ovisa, na gauna e matanataki mai kina e dua na leqa vakayalo, keitou sa qai mai qarava vakayago, e. Ia kena ibalebale kevaka vinakati me maroroi na noda lawa vata kei na veika kece oqo, tou vakabauta tiko ni na soqosoqo lotu e tiko sara dua na itavi levu me cau mai kina ena vuku ni kena rawa ni sagai me vakalutumi sobu na basulawa. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Au vakabauta ni na rairai vinaka me dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tiko na iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani, otioti ga ni wasewase ni veiwasei vakayacori tiko qo kei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Da na lesuva tale mada na vanua mai tini tiko kina o koya ena wasewase sa oti. I turaga ni ovisa, ni qai tukuna tiko ni na kena vakawasomataki, na kena dau vakayagataki na ivolamata, na social media. E tiko tale ga eso era vakamuria tu mai na noda dui bula, ka rawa ni ra vakayagataka sara ga na itukutuku eda biuta tu beka ni o keda noda leca i ka. Ia ra qai vakayagataka na itukutuku ya me ra vakayaco lomadra kina ena so na inaki ca, e rawa ni ra vakayagataka tale me vakamavoataki kina se vakaleqai kina se vakacalakataki kina na itikotiko ni dua koya e biuta tu yani na itukutuku ena social media. Ni vakamacala mada kina baleta e dua na itukutuku dina ni vakamacala tiko kina. Ia, na ka na baleta na social media ni tamata na vanua ga tiko kina tabaka mo koya ni tu i ke. E dua na vanua cakacaka tabaka tu, io. Da sega ni kila tu na veitamata era qalo tale toka ga na loma ni vuravura, e. Era vakasarava toka era na vanua me ra sotavi kina na nodra gagadre. Ia, so na gauna ni ra na vakaraica dua na vakadidike a caka, ratou cakava eso na criminologist, era cakacaka tiko vata kei ira na ovisa, e. Na qai raica o ira e dua na dina ra kunea, na qai vakatoka tiko na routine activity theory. Ni ra so na gauna e rawa tu ga na masulawa ni gauna tamata e sa kila kina na nomu routine. Se na routine activity, Na vakadidike ya, ka o koya, so na routine activity e cau vua na kena toso cake na boso lawa, e. Me vakataka qo, qo na gauna sa dolavi kina na makete ni talevoni. Talevoni sa, veivanua kece ga o lako tamata sa vakatalevoni, e toso cake tale ga na ripote ni talevoni butakoci. Baleta na opportunity e lako vata mai, e? Dina sara. Ia, so tale ga, so na tamata ra tiko ra rawa ni ra vakaraica tiko na nomudou veitosoyaki tiko na veisiga. O ratou qo ratou cakacaka tiko ira lewe va. Raica ratou na gauna qo, gauna dou tereni kina vaqo, dou tiko na nona iPod. Dou raica ratou vakenivasi vinaka tiko. Qo na type na nodratou lako. Na routine activity ya, koya sa ratou rawa ni raica kina o iratou qo na opportunity ni nodratou na rawa ni curu yani. Oya sa ratou qai raica o ratou ni yaga me yaco na boso lawa. E tolu na yasana ni ratou sota, e yaco na boso lawa. Toqa sa qai tukuna tiko me tiko e dua na tamata sa uqeti tiko na lomana me cakava dua na cala, me butako beka se cava. O koya sa na qai vaqara o koya e dua na tamata koya e sotava vavinaka sara ga na ka e vinakata tiko o koya. Dau tukuni tiko vaqo na suitable target. O na sa raica kina o koya, o koya sa na qai vakaraica o koya na gauna cava, na gauna vinaka me keirau na sota kina mo na rawa ni vakayacora na lomaqu. Na routine activity theory, e. Ia na gauna sa tiko kina rua na tamata suitable target vata kei na dua na motivated offender vua na dua na time and place of opportunity, na yaco na boso lawa. Na gauna da rogoca kina e dua e robotaki se dua e kucuvi, iko na raica ga na tolu na ka ya. Vanua na nodrau mai sota rau, vei na vanua rau sota kina. Na vanua rau sota kina, iko raica tiko vaka me time and place of opportunity. Io, na social media tale ga so na tamata era vaka tiko ya. Era na tiko, era na tekivu ilova tiko na veitosoyaki ni dua na tamata era sa rawa ni vakamuria tiko. Mai kea sa na rawa ni ra raica sara ga o ira, okay, koya sa sega tiko nona vale, raica na ka qo, qo na time of opportunity. Ia, so na tamata era cakava tiko vaya, e? Ra vakamuria tiko mai vaya na itukutuku vaya. So tale ga na gauna ni ko ni tu vaqo, so beka na mavoa beka, ko sotava beka na loma ni matavuvale, so na duidui, so sa dau oti ceburaka tu mai, e? Na ceburaka toka mai ya, ia so sa dau dreta sara, e? Dua, me rawa ni ra bote yani o ira na loma ni malumalumu sa tiko ya, e? Se na loma ni gauna tale ga ya, e rawa ni ra vakayacora kina ira na, e? Oya na ka me da qaqarauni tiko vei ira tale ga na noda isolisoli. Dua noqu gone yalewa, au sa baci raica ni on tiko qo na nona Facebook. Sa tukuna vei koya, lako mai na yakavi, na raica na nomu Facebook. Se bera ni yacova tiko iko na yabaki mo vaka Facebook kina. Raica na nomu Facebook, solia mai nomu password, au na veisautaka na password. Au na veisautaka na password, mo delete-taka, me yacova na romu, me yacova. Baleta ke dua na muria tiko mai na nona post, muria tiko mai na rawa ni kila, qo na yabaki ni bula qo e tiko kina. Baleta qo na yasana qo au na rawa ni ulubaleta kina o yau. Na nona kila vakamuvaqa se na nona kila, e? Io, ya dua na inaki levu tale ga na kena sagai tiko me vakayabaki tiko, e, na leqa ga e tiko baleta ni kena toso ni lewa na Facebook, e? Dua tani na vanua e tiko mai kina. Io, me vaka ni sa tiko na veiwekani tu cybercrime kei iratou. So na kisi na ka vaqo, ratou sa sema tiko kina na kena sagai me dau musuki. Koya ga ya, me da cakava tiko na noda media post, da yadrayadravaki tiko, e. Baleta tiko ga na mataqali vaya. Turaga ni ovisa, so na veiwekani era na tu na taudaku ni koro lelevu, e. So sara na sega ni yacova na ivakatagedegede ni vuli me ra na kila kina na ka e dodonu me ra cakava kevaka era raica e so na veivakacacani me baleti ira ni lako mai na social media. Rawa mada ni dua na nomuni vakasala, na gaunisala me muri vaka kina vei ira na veiwekani ra tu mai na koro, ra tu na taudaku ni koro lelevu. Na gaunisala cava me dodonu me ra muria kevaka era sotava e dua na draki ni bula ni veivakacacani ka vakayagataki ena social media? Na ka na vakalevu tale ga se dua, kevaka era tiko volekata ga dua na police post se dua na siteseni, rawa ni ra kauta i kea na nodra mavoa, e. Rawa ni ra kauta i kea, baleta o ratou na qai dau semata mai vei iratou na tabana ni cybercrime, so cei sa lesi tiko mai na wasewase ya me na dau qarava, e. Kena ikarua, kevaka e tiko so na nomu ilawalawa ena volamata era ovisa, iko rawa ni o vakaraitaka vei ira. E levu sara era dau message mai vei au. Me ra dau tukuna mai, o, so na kequ itaba qo e tiko, so na ka qo e tiko, na ka au qai dau cakava. Au sa qai dau vakatara. So era tiko na tabana ni cybercrime se cava. Me baleta na ka, na vakatarogi ira vei na vanua me na kauta kina ka qo, kauta i kea, e. Ia so ra dau vakayagataka mai so na mataqali vatavata vaya, e. Ni sema ya, au sa qai semata, okay, iko mo lako i kea lai raici. Baleta ni so era sega ni dau talaucaka tu ga vakaveitalia na nodra leqa, e. O ga na era dau kauta ga vaka na ka, tiko tale ga na neitou Fiji Police Force website, tiko na neitou Facebook page, e. E, koya eratou na raica mai o ratou na neitou media, rawa ni ratou biuta kina. Na vei division kece sa, kevaka na lako mai na neitou website na ovisa, sa tiko kina na veinaba ni talevoni, e, rawa ni ra veitaratara kina. Me baleta wale tiko ga na nodra vinakata me ra vukei, e. Turaga ni ovisa, bera ga ni mai cava tiko na nodaru gauna ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kila ni gauna oqo vei ira na luveda, e, gonevuli. Dua na ka oqo era vakayagataka sara vakalevu. Cauravou, goneyalewa. Tiko na secondary, sa lai yaco tale ga na primary. Rawa ni dua mada na nomuni veivakasalataki. Era na sema tiko mai qo na itubutubu, era na dabe tiko beka vakavuvale na yakavi vinaka ni siga nikua, era na sarasara tiko mai. Rawa ni dua mada na nomuni veivakadeitaki na yasana ruarua, yasana vei ira na gone, kei na yasana vei ira na itubutubu. Na gaunisala vinaka duadua me tauri, me rawa kina ni maroroi mai na bula, mai na ka ni veivakacalakataki, ena kena vakayagataki tiko na medium qo. Vinaka, vinaka vakalevu tale qase. Vei ira ga na isolisoli ra vakarorogo tiko mai na siga nikua. Noqu vakasala ga kevaka o se bera ni matua na nomu yabaki ni bula, mo se wawa mada, e. Waraka mada na nomu gauna, baleta levu sara na gone lalai ra vakamavoataki tiko, e. Baleta gona ni ra se bera ni ra matua vakavakasama. Sa so e ulubaleti ira, e. Vei keda ga na itubutubu dau ni veisusu, e, au kila ni bolei tiko na siga nikua. Baleta ni gone e rawa ni lako tu balei cakava o koya na nona Facebook, e. Ia ke dua wale ga na ka da cakava, da dabe, me da veitalanoa sara vakalevu, e. Da veitalanoa vakalevu, da rawa ni kauta mai so na noda ka e tu va na noda itovo, e. Noda itovo vaka kina na so na vakavuvuli vakalotu, da dabe, da veitalanoataka vata kei ira na luveda. Baleta me rawa ni vukei ira, e. Ke ra mani donumaka so na mataqali yasa ni bula vaya, e rawa ni ra sa rogoca toka mai ira so na ivakasala ko na rawa ni vukei ira, e. Ia keda tale na itubutubu me da kakua ni lecai ka tiko ena vuku ni veisau sa yaco tiko, e. Keda tale ga me da kila tiko. Kevaka e rorogo mai na talevoni na dua na rorogo, iko mo sa kila Messenger ya. Oqori TikTok, e. Me sa o iko tale ga mo sa cici tiko na vatagedegede ya, e. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, totoka na vakamacala daru mai tini tiko kina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kau vakabauta ni na vakuri tiko na gauna ka tarava na macawa mai qo, ena ulutaga bibi ni kena yaco tu na veivakacacani, na veivaqaseni, lai vakavuna tiko kina eso na basu lawa lelevu, na kena vakayagataki tu vakaveitalia na vatavata ni veiqaravi ena social media. Vei keda ga na veiwekani da sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, ka levu na vakavinavinaka, ka levu na vakamuduo ni rawa ni da duavata tiko na program oqo, ka ratou dau mai vakaitavi tiko kina na tabacakacaka ni ovisa, ka noda vulagi tiko kina na yakavi vinaka ni siga nikua na bula nei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Da vakavinavinakataka tiko vakalevu na komisina vakatawa ni tabacakacaka ni ovisa, na marama na CEO na Mai TV, na bula nei Mr Stanley Simpson, na turaga na director, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena yakavi vinaka ni siga nikua, na kena mai rawa ni rogoci rawa na program oqo. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni tei vakacegu toka, ni kune Kalou vinaka tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua.